Banɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Khartoum kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kiɛ banɛ jɛ guic. Ko̱r mi di̱i̱t la jɛn guic ɛ dee ra civil war kiɛ dee ra ko̱r mi nyieny na kam ni nath. Mi luni ɣöö tok kɛ dee ni nyieny ɔ wa dee ni cikɛ guäth diaal ci kɛn kɛ yuan mac rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum ala guäth kɛm ni diaal kä rɔ̱diɛn. Ko̱r ɛmɛ ko̱r thi̱n ɛ tämɛ ci mi liŋ kɔn ɛmɔ, ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th mi gua̱a̱th te rɛy wec kä Khartoum go̱o̱r jɛ yɛn dee yɛn rɔ̱dun, dee rɔ̱dun tɔ̱w kiɛ dee yɛn rɛy dueli, kɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r di̱i̱t, liŋ yɛn dee kɛ. I̱ wa nyieeny kɛ rɛy kɛm kɛ la nyieeny ala kɛ kɛm ni tin kɔn ti dee ni thi̱n jɛn gua̱a̱th da̱a̱n a tuɔɔk ko̱r thi̱n. Dee yɛn ɛ guic dua̱c kɛ mi ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gar bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Aw. Bɛcɛ, bɛcɛ, mi bɛc bɛc. Mi cia jɛ guic, cikɛ mi guic kɔn mɛn tämɛ, jɛn ko̱r dan tuɔɔk tämɛ rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum. Ala guäth dee ni diaal kiɛ guäth kɔn ti dee ni thi̱n ɛn rɛy wec kä Khartoum wa cia kä yuan macɛ kɛn kä rɔ̱diɛn kɛn nɛy ti kɔn ti la dee ni rɛy wec kä Khartoum ɛn gua̱a̱th mi. Mi luni ɣöö ko̱r mi di̱i̱t ciɛ ko̱r mi tɔt ala guic ɛ dɔ̱ŋ dee rɔ jakä ɣöö dee ra civil war bä kiɛ ko̱r mi tuɔɔk kam ni dee ni. Dee rɔ wä bɔnɛ ni kɛ ni kɔn ti la ji̱ wec kiɛ civili. Ɛ jɛn ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th pay wä mi luni ɣöö ɛn tämɛ kua̱c kɛ mɛn dan tuɔɔk. Ɣöö ŋu ci rɔɔdɛ la̱r ɣöö ɛn tämɛ rɛy wec gua̱a̱th mi kiɛ ŋu lɛ̱t rɔɔdɛ mɔni kɛ jɛn gua̱a̱th mi thil ram ŋäcɛ. Mi luni ɣöö bɛcɛ mɛthɛ mi bɛc bɛc, kɛ ɛn ɛmɛ ca lat kɛ jɛn kɔr jɔm pay wä naath diɛw jɛ ɣöö dee naath dee kɛ nyieny ala thuɔ̱k rɛy wec kä Sudan kiɛ Khartoum. Mi mɔ cɛ ben kɛ gua̱a̱dɛ. Ŋäc kɔn ɔ te kua̱rkɛn tekɛ thi̱n, la mɛn bɛcɛ lo̱ŋ ɣöö kudɛ nyieny ni dee ni. Kɛ ɣöö dee ni pa̱nykɛn mi kɛn ci nyieny rɛy wec, bɛcɛ mɛth. Kä mɛn da̱a̱n cä kuɛn kiɛ mɛn cä liŋ ca lar bä kɛn ni ti kɔn ti la civilian kiɛ ni ti kɔn tin te rɛy wec kä puɔ̱ny ni Khartoum kä Sudan. Lip kɛn ɔ bä mi ci dee ni mi ci kɛ nyieny kä rɔ̱diɛn ɛn kui̱c ca däk ɔ. Jɛn kui̱c da̱a̱n ɛn bi wä, bi kui̱c da̱a̱n ɛn ci wee ci na däk bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ni kɔn la civilian. Alo tämɛ go̱r kɛ la regime gɛr kɛ jɛ lo̱k ɔ dee wec dee jɛ ruac ɛ dee ni, kiɛ mi lät ji̱ kumɛ ɛn lo̱k ɔ dee ruac ɛ dee ni. Aywa. Ɛn ɛmɔ go̱r ɔ dee ruecni cap kiɛ ni ti kɔn ti la civilian tin kɔn ti rɛy wec kä puɔ̱nydɛ ɛn Sudan. Nɔmɔ ɛ kɛl mi lɛ rɔɔdɛ tämɛ di ɛn guic tuɔlɛ cɛ wä näk ɛlɔ̱ŋ rɛy wec. Ɛn a pal ɛn a ko dee ci tek mi di̱i̱t cɛ dee bath rɛy wec ɛn guɔmɔ kä Khartoum. Ko ti ni ŋuan tekɛ thi̱n. A laŋ ni kuth cɛ bi wee nhiam nɔnɔ, kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛ jɛn channel mi go̱rɛ ji̱n bi tin kɔn lat go̱rɛ bikɛ link, wä bi subscribe, kä bi notification bell bä bi jɛ tuany ko bi mi naan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec thɔŋ mi bi nɛy nɔŋ yɛ ɛn gua̱a̱th mi, bia tekɛ mal. Bye bye.